LP School henlo lo kacharli ahin kengkam kachejordun cheng adim lo. LP School along pen henlo nangliphan pirthe amek kapachechar ahem kangthirlo. Jongsi LP School athanbang atum school ahem chedamde pen lo thanthedet pulote labangso school along kacharli klimsomar atum akai akangting nangmandet ta thek. Lasonsi Deigrum Koilamati LP School along pining 2021 aningkan COVID-19 avur pen ajok detpi adang along school college do-an ta inghap-un-etlo. Bonta COVID avur klipdet pen aphi abangke kedamtang Phaikuni niphai 1 arni pen abangke kedo-an school ta ingpuponsi kai ateng kai amang lo kethan pangchengponthulo. Lasonsi Deigrum Koilamati LP School along setame lo thanponlo. Bonta assistant thanbang school ahem kachedam aphai kadurete ajok lo kacharli klimsomar atum kacharli longle aphaisi ongmunaklo. Athe thanbang akehoi Sarsing Teron abangke school pen anparta BLO asai ta kacheklem nangkok ajok school ahem vang longle pen BLO asai kacheklem nangrong ta dolo. Lasi assistant thanbang Sarsing Teron aphan methang asai amu nangkacheklemverji aphansi thanbang kehoi Sarsing Teron pen kachiningri padopon. Athe la baideo, Selia baideo ano lo, ke neli abangke BLO akam ta do. Headmaster. Headmaster. La aparta non jong lang CRC akam ta keri. Non mang ke non along ta COVID-19 vaccine program idun nang. Than mang ke si sa pe lo. Te labangso student along pen hadi. High school along jitu ajahak atum ke lo kacharli longle thaksi kacharli. Lasi hala sorkar pen nanghali le det ma man te ladak pensi. Bank desk. Lakai bank desk pen ke sorkar pen sorak nanglele lo, aphrang nanglelo sitame condition meme masi. Osomar atum anu lapulo. Te la government pen nangle nangji kadokave ason nangle ma nanglele? Nangle. Uniform. Uniform nangle lo. Penang, osomar aphan ron lo. Penang ron lo ma? Sang pini nangle ma? Sang pini nangle. Kecho kejun na? Kecho kejun abangke la school dotik abang sodak lockdown ma pipidet he. Pipidet. Kono abangke ko pina pina dik pen ko tun tu pini si sang anam thula. Nangle chot. Hala pu assistant thanbang Sarsing Teron achor pen pherangke atum athengno kachethanpon ateng ke COVID-19 avur klipdet pen aphi neli hem asor keso kacholonglok pen ajok si chelangdam nangkoklo. Lasi laso ajoine si neli hem asor school ahem lo thandam longledet. Lasi penap pen abangke kaiketa padamverpo pusi chethandun. Ke neli ke la Sarsing Teron ahem asor lo. Alangli master ke dei. Oh, master. Alangli kethandun adim konane? Koilamati. Koilamati Deigrum. Kopi school na? School men puni sar neli ta chinidun dam dam ekjoi lo. Lasi penap pen abangke neli mena masi padam ikverpo pu jalo. School. So ta sap sumi mucholo pu jalo he. School duty pachedampo. Penap pen abang duty pachedampo. Regular pachedampo ke dei. Oh, kalang lo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.